Cov sawv tso npaj tos cov yuav twb mam pais. Ub, yog ntev zoo ne, paub tuag kiag paub tias maj kawm li cas. Ub, xyov tuaj txog ntawd sab. Koj tuaj txog los? Tuaj txog tej zaum no xob peb mog. Koj tos kuv ntev koj pab. Ub, kuv tos ntshe muaj ib xuab moos koj cas txog ces koj npaj lig luaj na. Coj tas tim no kib qe qe kub hnyiab tas los seb tuaj lig no. Ua los, ntawd koj kib qe, kib cas kib cas qe kub hnyiab tas na. Coj tas tim no kib qe kuv tam ntxuav muag qe kub hnyiab tas, kib dua qe kuv mam tuaj tej lig no. Los, pab pab tseem lig os. Mus li na. Koj tus xib fwb Tim Looj Haj puas keej ces mas tsis keej txhob mus lawm. Ub, hnov tias twb yog tim tuaj tus xib fwb no keej tshaj plaws no na ho. Muaj tiag mas. Tiag ho. Tus xib yog xib fwb tiag na. Koj txhaj dab tsi na? Liam txawm mus txawv tsis paub xib fwb ne. Os, qhov koj mas tsis txhawj, tus xib fwb ces mus txawv lwm leej lwm tus li ho. Tau lawm ces tus xib fwb no plaub ntsaum ntev thiab plaub muag ntev li tej zaum mus wb paub. Yog li wb mus kawm nws puas yuav nyiaj ntau mas. Nws tus neeg siab zoo nws qhia dawb xwb. Ua los. Ub, txog pem lub thab. Tsam no wb mus txoj twg mas? Tej zaum kuj mus txoj nrad na. Txoj nrad los? Yog. Peb pais li na. Ub, cov kom ntuj txaj muag pob. Hnov lawm ces nws cov mus tom qab zog. Yog li koj hais mas. Ub, tus tseem ub, tus. Ntawd ua cas ne? Koj cas koj pw no na? Kuv pais xwb. Ub, nkaus cov tshav xwb. Tsis tau luag. Ub, cas txaus ntshai luaj, yog luag pom kuv tiag sav. Aub, lawv pom kuv. Ub, cas muaj aub tuaj tej no, ntshe nws tso quav tej no. Cas zoo li tsw quav luaj tiag ne. Saib yuav tau mus tsev yawg tso ho. Ub, koj twg cas koj tsis nrog kuv na? Ub, koj yuav tam sim ces kuv pliab pem qaum kev ces muaj niag Hmoob los diaj diaj kuv, kuv tsis hnov, nws yuav los paub kuv tiag. Ub, tab tab txhaj nws twb pom kuv ntsej muag. Li ces wb pais hov. Ub, tus me tub neb tuaj mus lawm qhov twg os? Ub, yawg, wb yuav tuaj mus tsheb tus xib fwb hnub npe hu Tsav Tuam na. Ub los, yog li neb puas paub nws tsev nyob qhov twg no? Ub, wb nyuam qhuav tuaj ntawm neb lub zos no thawj zaug wb tsis paub. Ua li, kuv ces tseem yog xib fwb Tsav. Yog, yog, koj yog xib fwb Tsav Tuam tiag los? Kuv yog xib fwb Tsav Tuam los mas ib tug me tub. Mus dab tsi os? Tas wb yuav tuaj saib tub ci ntawm koj no. Ua li los ib tug me tub, yog li ces peb mus nram kuv tsev, tag kis muaj dab tsi peb mam tham mog.